What is your name and shout out your section? Shout out dyan sa section Ilang-Ilang, mga tropa ko dyan. Ilang-ilaw. Yung mga tropa kami dyan, no? Ano kakasabihin? Diwata by Abra. Wow! Diwata by Abra. Once again! Puta kinadiwata na rin. Kinakanta mo dati yan sa Edwin. Diwata Mates. Kuya pa nila, oh. Basta ina, galing pare.